Agus bhealach is dóhí agus mé I gur an báte hort céimnis. So cean gan na bóí is mód ag Darach mar scríbna ná an cóirú Stíle chuann sé rudabe scríbann sé. Agus bhain se leasas na hacfaní teangatá is fáid ón tradiisiún agus frisin ón gcaint. Agus duine se sihrú bhfuil teanga, sihrú tá nádúrach, sihrú tharnaí na steach an déhúir. Stíl atá soléite, bei se ruppa fríte leise, ní thuige se bhhadarí, agus sin mai áit an éascíoch Stíl atá an, agus tá chuidhá haíbre an gceiste se. Tá na habartí geara, ní haon éon alt ó bhaid scéad, ach mar sin hénta chuile hochtán, agus is bua lethe sin. Is éidir leis smuointeacht atá cinálíon casta agus anpléiseach cinál a cheacha na habartí gaiide se, agus tá sin a hí is gaiise se. Agus is dóhí má tá síplaíocht san íseacht, is dóhí is go áran dú óhór atá caiite leis na habartí, leis na habartíochaí agus leis scéalaíocht ar fad, agus tá Réim agus Rithim an Phróis sa leabhar tá se ar áideach tíh agus an chomhardachas leis faoi sin.